way. ค่ะอาจารย์ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel โจกระเกมมิ่งวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Hogwarts Legacy อีกครั้งเราตามอาจารย์ไปดีกว่า The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. ค่ะอาจารย์ค่ะ I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. จะฟิลไกด์มันหนีหนูไปหมดเลยนะคะ Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Revelio. เปิดหนังสือนี่คือระดับพ่อบนแม่มดของคุณค่า EP แหละท้ายระดับพลังของคุณและนี่คือหนังสือแนะนำเพื่อจะติดตามความคืบหน้าไปเอาให้ดูหนังสือแนะนำพื้นที่โอเคClever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. ค่ะอาจารย์รีบเดินเถอะค่ะรู้ค่ะอาจารย์รีบเดินเถอะค่ะRevelio. ค่อยฟาร์มดีกว่าตามอาจารย์ไปก่อนกัน Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall.สอนใช้ผงฟูมากับเดินทางด้วยนะ And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. My little sisters will be so happy to see you. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. จะถามอาจารย์ดีไหมเนาะใช่นี่คืออะไรอันนี้เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วสำหรับแฟนคลับแต่ก็เรื่องหมู่บ้านเรื่องวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดชื่อมันก็บอกตรงตัวเนาะอธิบายเรื่องชั้นเรียนดีกว่า What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. โอเคที่เหลือไม่ต้องถามหรอกน่าจะรู้กันอยู่แล้ว Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn.
Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. ฉันสงสัยเรื่องราวว่ามีการตามหาสัมภาระและการเดินทางที่ยืดเยื้อมายังปราสาทนะมันก็มีแหละค่ะแต่หนูจะบอกทีมิเนาะเกรงว่าไม่มีหรือมีอาจจะไงเกรงว่าไม่มีเลยค่ะ I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. อาจารย์อาจารย์จะอ้อมศัพท์ทำไมอาจารย์เขาอ้อมศัพท์ทำไมอาจารย์ปกติเขาจะมาคุยตรงนี้แต่ทำไมมาขอเรียนเป็นคนแล้วก็ไปคุยตรงนั้นวะงงค่ะ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? นี่ฉันได้ยินมาไม่ผิดใช่ไหมว่าเธอหลบเรื่องการซักฟอกของศาสตราจารย์วิสซี่เรื่องที่เรามาช้าได้อย่างสวยงามเลยใช่แล้วค่ะแต่หนูไม่อยากโกหกเขา I ค่ะ did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. คุณอาจารย์คะเปิดตัวแมปอีกแล้วโอเคไปตามเควสหลักเควสรองสีเหลืองเป็นเควสหลักสีเงินเป็นเควสรองเป็นรูปโล่อะนะเนี่ยแล้วมันก็จะมีอยู่ตัวนี้ฉันไม่รู้จะอธิบายทำไมอะนก
ติดตามอะไรก่อนวิชาคาถาวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดจะเป็นยกลอยขอไปเควสก่อนแล้วกัน Select Accio The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ค่ะเป็นเรียนวิชาคาถาแล้วค่ะอาจารย์เดินจะจำได้แล้วว่าฮอกวอตส์มีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างหลังจากที่ได้เล่นมา2 ตัวกระตุกนิดน้อยเนื่องจากคอมกากเหมียวนี่มีเหมียวด้วยเราโหลดเท็กเจอร์แป๊บนึงดูน่าอายสงสัยแมวมันมีอิริยาบถเดียวหรือไงวะแมวไปเรียนคาถากันรู้แหละวิชาป้องกันตัวสถานเมื่อมันอยู่ใกล้กว่าแต่จะเอาแอคคิโอพิชันอันนี้อาจารย์ฟิกอันนี้ให้มุกคาถาอยู่ชั้นบนProfessor Roland tends to go on a bit. เริ่มคลาสกันเลยค่ะHere, ผู้สังเกต behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that.
Well, as you all seem to have the basics down and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? ดูเด็กเส้นสั่นๆดิ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like, don't lose your composure. เพราะมันกระตุกแล้วเมื่อกี้ Very good. Excellent control there. เออ Not to worry. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. ชื่อกูเป็นภาษาอังกฤษแล้วชื่อภาษาไทยแล้ว Here we go. There we go. อยากจะเล่นแบบบ้านสลิทริงแต่กามาถึงไหม Splendid! Misha. นี่ That is how it's done. จะปังนาไซปักของอื่นเร็วไปเลยไป Quite ค่ะ impressive. Let us see this. Yes! เป็นเด็กเรียนเป็นคอแต่ทำตัวของเขาเซฟลิสลีนโอ้ย A perfect score. Remarkable. เฮ้ยเนี่ยก็ยังเป็นเรียนเป็นคอนั่นก็เลยไม่ทำร้ายคนอื่นแต่ใช้มือทำร้ายไปหลายรอบแล้วนะ Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. ขาดรีบเสกขาดนาไซ I'll say. เอาเลยนัตตี้ Enough รีบเสก chatter. นัตตี้ Focus now. You will need it. This round settles it all. Here we go. There we go. That's it. Misha. Phew. Up. Happens to the best of us. Watch this. ทางเดียวที่ชนะคือฉันต้องโกงแล้วล่ะ เล่นสกปรก Very
was an execution. คนเลว คนเลว Very good, both of you. Well done. Is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Hmm. ฉันดีใจที่เธอเข้าใจนะ ตอบเร็วๆหรือตอบเป็นคนดีหน่อย That's แล้ว good กัน to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. เขามาจากวากาดูใหญ่โรงเรียนวากาดูอูกันดาวากันดา forever มารู้จักวากาดูดีกว่าโรงเรียนขนาด Is ใหญ่ Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than อยากรู้จัง Hogwarts. เป็นจะใหญ่ขนาดไหน But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. แล้วหน้าตาล่ะ Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. อ๋อ ถ้าเคยเห็น The Lord of the Ring ไอ้ที่ว่าเป็นปราสาทเป็นเมืองอยู่ในภูเขาวากาดูก็น่าจะเป็นแบบนั้นเมืองแรกมิทิวน่ากลัวมากเลย This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. ข้าพเจ้าก็ยังสงสัยมีแมกกาซิกกับไม่มีแมกกาซิกมันจะทรงพลังต่างกันขนาดไหนอะไม่มีแมกกาซิกก็แนบเนียนง่ายกว่าไหม อันนี้งงกับตะกานี้อยู่พอสมควรว่าทำไมในวิสัทเวิร์ถึงมีแมกกาซิกแล้วอันนั้นไม่มีแมกกาซิกมันก็ใช้เวทมนต์ได้เหมือนกันนี่หว่าไม่เข้าใจไม่เคยเขียนอยู่ในเล่มใดเล่มหนึ่งแล้วที่จะไม่สามารถใช้ไล่เวทมนต์ได้หากไม่มีแมกกาซิกYou can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. ขอบใจที่เราเรียน It's นะ nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, you'd be using... After my brother learned the summoning charm, it was Professor Ronan reminds me of my grandfather. A word, if you would. แล้วสองหนุ่มคนนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยก็อยากบอกว่าแต่ละไอดีโอวินนี่เป็นของคนที่อยู่บ้านฮับเฟิลพัฟส่วนเซบาสเตียนนี่เป็นของคนที่อยู่บ้านสลิธีรินคู่นี้เขาน่ารักมากเลยเอาจริงนั้น You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected?
You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ข้าอาจารย์มีการบ้านให้กูอีกแหละ Hello. Revelio, how was your first day coming along? เจมีเควสเหรอ ยังอะค่ะ I wonder how we'd get into Black's office. เขาเกี่ยวกับพี่ก่อน Revelio. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of มาแก้ไขปริศนากันดีกว่า The Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling 3-0 lies. ขาด Peeves. It 2 was ก็ Albert จะ Boot. เป็น No, it wasn't. Grip It was Basil Horn. Flack. Oh, fight! It's a bold I like him. attack. Sorry. Was the Minister a boot or the 2 Minister จะเป็น a Grip flag? Horn Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be. ส่วน You อัน can't นี้ compete to smack. Unicorn She says it's a boot and he says it's a flag. Peeves, enough. You'll get us Hold up, all ah. detention. ขาด And you're both Japan. wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it Guy. wasn't flack, but you're all in trouble with Unicorn Professor 2 Flack. Grip Horn 3 รุ่นพัว4จำชื่อนกไม่ได้5ไอตัวนี้อะไร6ฉันนับถูกใช่ไหม โอเค6ไอตัว5ขาทุกวันนี้กูยังดูหน้ามันไม่ออกมันหน้าตัวอะไรเอ้า7เหรออ๋ออ่านเลขผิด4 บวก 1 เป็น 5 ฮะถูกแล้ว0นี่ว่ะ0 1 2 3 4 Salamander เป็น6 แล้วเจ้านี้มันตัวอะไรวะเป็น7เอาหมุนใหม่ชอบลืมทุกทีเลยว่านั่นมันคือเลข0ฉันไม่ได้กดแกฉันกดนี่ของจ๋าของเปิดหีบได้ต้นไม้ได้แว่นตายังไม่มีอโลโฮโมสัล่ากระถาสกอบกุญแจI'd spend all day in the Green Hall. เดี๋ยวค่อยทำเควสเสริมไปเควสหลักก่อนดีกว่าเรายังมีกระถาไม่มากพอไปเรียนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดกันดีกว่า Revelio. อยู่ไหนวะเอาไปช่างมันก่อนแล้วกันส่วนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรามันเริ่มมีเควสกันนี่เก็บ1 อันปุ๊บไก่ฟิวไก่ Revelio. มันต้องมีตรงเครื่องดนตรี1 อันนี่ไม่มีหรอแล้วฉันไปจำมาจากไหนเนี่ยเพราะมีเครื่องดนตรีด้วยเข้าคลาสเรียนกันดีกว่าเปิดไฟดู You can't imagine how inconvenient travel was before I มัน invented เริ่ม blue ดีกันเล powder. ย Is that all you've got? Well, fun!
Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. นี่แหละคาถาลอยตัวแต่ฉันจะลอยลำแล้ว Levioso! Now, let's try something a little larger. Oh, we need that so sad. Let us begin with a basic cast. จะบอกว่าเราใส่มอนลงไปมันก็เลยทำให้สีแปลกๆนิดนึงอะ See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Levioso! Good. Now, the basic cast. Well done. Levioso! Very good. But the best way to practice is by duel. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, แป๊บเดียวก็จอดแล้วเซบาส and เตียน Protego. You may begin. This should be easy. This can't be your first duel. Only all of my students are together. Bye-bye. Enjoy a lively duel. Not bad for a beginner. You give as good as you get. ยังไงเขาก็ดูหล่อ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is just... I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Oh, I'm not much for dueling. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Huh. Always thought Levioso was for first years. You drilled Sebastian. He's strong competition. Well done. แล้วเราก็จะมาคุยกับเซบาสเตียนต่อ
ฉันมีเรื่องอยากจะบอกว่าตอนเราจะมาคุยเรื่องความลับเกี่ยวกับคลาสไม่ใช่เกี่ยวกับคลับพิเศษซึ่งมีเรื่องอยากจะเล่าคือไอตอนที่เราเล่นสลิทรีนอะมันรู้ไหมว่าตอนที่เราคุยกับเซบาสเตียนอะอาจารย์อะแม่งยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเซบาสเตียนก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับความลับมาก I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. ฉันก็เคยสู้ด้วยแมกกาซีนมาบ้างครั้งแรกเลยไม่เคยใช้แมกกาซีนอันนั้นตอแหลไปเพราะก็เพิ่งสู้ไปเมื่อพาร์ทที่แล้ว I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. ฟังดูน่าสนใจ Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. คลายความลับความลับที่แปลว่ารู้แม่งทั้งหมดเราจะไปไหนต่อดีเนาะเอาล่ะไปที่ภารกิจกันดีกว่าไปคุยกับลูแคนเบเทอร์บรีพ่อหนุ่มน้อยของเรา What are you up to now? แล้วมึงจะให้กูลงมาข้างล่างทำเพื่อก็จำแมปได้แหละว่าไปทางไหนแต่ไม้ก็ยังจะดูแมปอยู่ดีไปแล้วรีบไปที่หอนาฬิกาดีกว่าโหลดแมปอีกแล้ว Revelio มีคอยเก็บไหมไม่มีเนาะไอพีบ Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you cracksy mole? As long as we're only one time per week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meek. These peas will make me late. ไม่แปลกใจที่ทำไมเขาเกลียดแกกันจังไอพีบเอ้ย Revelio. But he failed. พูดมาฝากมากแถมยังขี้ฟ้องอาจารย์อีกต่างหากนี่เปิดของก่อน May we talk about this? Let us keep our heads about this. Go on. บายบายขอให้โชคดีฮะ Glad you could make it. Lucan's just over there. Leviosa. ลูกแค่หนูมีบทแค่นี้ Can ใช่ I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands.
A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. What I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does cross ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Hey. แน่นอนฉันจะเข้าร่วมสมาคม Of course. Dueling's an entertaining pastime. เมียก็ไปเควสต่อไม่ได้ Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Okay, เอาเลย Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! ก็ไปเควสดีกว่ากูต้องทำเลย We'll make you regret signing up. หล่อนก็เป็นนี่เหมือนกับฉันนะเลยเป็นคลอรู้ละ Confringo! Give them what for? ดักโซเพเยอร์แต่กูไม่เคยเล่นดักโซ Come on! Levioso! Confringo! Find the one! Confringo! What to do? อย่าคายอย่างนั้น Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. แล้วหนูก็ไปนั่งซึมอยู่ตรงนั้นเอาพูดจริงนะหนูมีบทแค่นี้จริงเหรอลูกหนูไม่เดินไปไหนจริงเหรอหนูยืนแค่อยู่เฉพาะในห้องเดียวหนูไม่มีคลาสเรียนเหรอลูกปกติแล้วจะจบเควสอีคลับเนี่ยคือแบบน้องก็มานั่งหงอยๆอยู่ตรงนี้ตลอดน่าสงสารไปทำเควสต่อดีกว่านี่แหละพวกนี้ก็จะมานี้อยู่ I feel sorry for your next opponent. Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. เควสต่อไปไปหาอาจารย์บิลลี่ Revelio. อ๋อหน้าห้องน้ำชายลงมันจะมีทางขึ้นทางลงเป็น10 ชั้นทำไมวะเนี่ยสวัสดีพีฟมันมีใครมาดูแกนต้นจากชั้นบ้างไหมไปเก็บอ่ะอยู่ฝั่งนู้นอยู่อีกฝั่งเวล 4แล้วจ้าเก็บเวลไว้เยอะเดี๋ยวเอาไปอัพทาเลนอีกทีนึงมันมีตรงนี้ด้วยนี่นะ
อ๋อบั๊กก็ว่าอยู่ทำไมสีแปลกWhat about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? ฉันไม่ได้ว่าต้องมีอะไรมากในการเดินทางครั้งนั้นของเธอที่ไม่ได้บอกฉันใช่ไหมล่ะอาจารย์เขาไม่ได้เล่าอะไรหรอคะ Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. I'm trying to get a solid from the stream. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. ฉันจะได้ขอไปเป็นขอให้บรรดาศาสตราจารย์มาช่วยกวดวิชาให้เธอในการทำการบ้านเสริม ให้การบ้านกูอีกแล้ว อะไรนะงานเพิ่มอีกแล้วเหรอเราเองก็บอกเหมือนกัน Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. เรื่องราคายาพิมพ์เขียนเวทมนต์ร้านโอเวนเดอร์เรารู้อยู่แล้วนะว่าร้านโอเวนเดอร์อยู่ไหนเขามีอยู่2แห่งก็คือในฮอกมีดกับตอกไดอากอนแล้วก็มีพิมพ์เขียนเวทมนต์ก็บูปริ้นแหละก็เอาไปคราฟของส่วนอธิบายเรื่องร้านขายยามันก็ต้องมีอยู่แล้วป้าก็มีโพชั่นให้เห็นขนาดนั้นโอเคพร้อมแล้ว I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. จะอยากเอาไปทั้งคู่แต่เอาเสียเป็นเซียนสิคะผู้จะมาก่อนหรือแม้แต่เนื้อเรื่องจะอยากจะทนหายใจแรงๆว่าเซบาสเตียนฉันอยากจะเตะคนแก่เหลือเกิน I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ไปรายงานกับศาสตราจารย์โลแนนเรียกโลแนนได้ไหมอาจารย์คะหนูมาแล้วค่ะสวัสดีแมวส้มอาจารย์คะจะสอนอะไรหนูอีกคะ there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo.
Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. จุดประสงค์ของงานพวกนี้คืออะไรหรือคะแล้วหนูต้องมาซ่อมของทำไมหรอ Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเลยค่ะก็ได้ค่ะเรียนรู้เยอะค่ะI'll start on the task right away, Professor. ก่อนแอคเกียว This is the right area. หนังสือจะหนีไปไหน I wonder where the flying pig got it. มานี่ Flying page must be around. Brilliant. ได้แล้วค่ะอาจารย์หนูได้หนังสือมาครบแล้วพร้อมเรียน I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. ค่ะ Remember, ได้ค่ะ your อาจาร wand ย์ is a conduit of your magic. ไปค่ะโอ้ยหนืดเหลือเกินไปแล้วค่ะเดี๋ยวป้าโลกระถาซ่อมของแล้วก็ให้ฉันไปซ่อมThat's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Revelio. Perhaps a jilted lover ใครทำมันแตกวะสงสัยจังเลยแล้วภารกิจต่อไปไปตามหาผู้ไม่ใช่ไปฮอกมีดทางนี้มันเปิดยังหวะล็อกอยู่ไม่ทางนี้เปิดแล้วRevelio. แป๊บนะเซบาสเตียนขอไปเก็บของก่อนไงวะนี่เสียงอยู่I'm uncomfortable with the size of my Revelio. โอ้ยกระตุกปล้นของเสียงมันอยู่บนหัวนี่แหละจะช่างมันก่อนแล้วกัน Revelio. ขอเก็บของแป๊บนึงนะเซบาสเตียน Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them.
Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? ว้าวแล้วคนก็เขาหลุดพุบพิบพุบขึ้นมา I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. จ้ารู้แล้วแต่สำหรับ EP นี้ขอจากลากันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน EP หน้าไปเรื่องไม้กระสิกกันลาก่อน Adios ดูมองไปไหนลูก